Witaj, niebios królowo, witaj, pani aniołów, witaj, różdżko i bramo, jasność zrodziła światu. Matko Odkupiciela, z niebios najsławniejsza. Odnaleźć źródło, musisz iść pod prąd. Jeśli chcesz odnaleźć skarb, musisz kopać głęboko. Jeśli chcesz spotkać się z kimś, musisz znaleźć czas. Jeśli chcesz usłyszeć głos, zacznij słuchać uważnie. Kopać głęboko, latać wysoko, by spotkać się z nim. Słuchać uważnie, działać roztropnie, by spotkać się z nim.